Negwodi aliana asenero etaratiwa magega asoko enekeligwa amagenderero. Ugokora kwa gachwa kwenye getari aliana level 4 negenta bamenyi bensemeye ababeire bakogokera mono kumwiraneria omugabana Paul Simbarati ngambia mono asoko baikeria obobweniange. Nkwiraneria omugabana mbia mono Simbarati kulingana atoroseirie nyagitari engiya antu twegokeirie nsema ya aliana bonchari eria kabere itagitatoletera abanyagitari abange baichega nechinyomba mente cy'abanyagitari esibakomenya mbanyagwe kurushi ko bagucandika gochaga. Kando ni nyagitari ya aliana nyagitari ende ya bele bofo nero tiratuko maiga yebirengo ase nyagitari yeye gukinigwa egati yabo okwagachwa kwegwodia maternity okobekwa wechkabros ase nyagitari yabo igo okobeka chimashini chekerero ase laboratory. Abangina ase kinyoro kia ng'eri nigo chingaki chamagega barenge n'omochando konyora mache ase chinka chiabo akorende bono kwagachwa kwegesima kia ng'eri anigo kwa bakonyire kegima egento bagwa kambia gochiasa serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati nonyana boni igo bamuganirio omugabana komenta chinguru chechisora elio chitoma mache asegeka. Tunashukuru kaunti kutuletea maji pande hii ambapo tunashare kati ya Bumbure village na part of Mokora village. Ngoiraneri Nyasaye ngambia mono omurayo ito Simbarati atoretereta machengeria kubwa mono mnantu abangina konya twachandikire mono nande mono twakaralire roche twagenda saa 7 twacha gocha nande no saa 5 yeli mambi. Ogokinia ebirengo bya chisemi ase gwadia ya aliana na barobwo nigo boire libaga kwirero kwagachwa gwikirasi ya ICD ase skuru ya borose ya Nyangena abwasa bamenyi bagokera tomurobiri oyo amone yende ase nsemeye aboigo goteba n'obwagachi aboikiranite ambao hapa saidini Iliana Ward na pamoja na gavana wetu Simba Arati awatwareteire ekirasi ga Nyangena ase nsemo ya Iliana Ward igontoroche gasi gendete gokorekana ga Iliana nengiya sana ase Nyangena ga iga yakorekanire engiya ekirasi kiarosirwe kiya sana nere giaikiranire twatebire mbiya mono none abananchi bonsi batebire mbiya mono ase nche gasi engiya Simbarati. Ensemo yendo bwagachi bwekirasi kya ICD bwaikiranire nase skuru ya St Thomas Aquinas Nyamare abande konekia obokoreri obuya nigo bokorwa gwetera baraya bake ase kegori gochorwa. Nande nkoiranire ngambia mono ase ngencho Simbarati atoroseirie kirasi egera abana bacha gosoma nande sigwatigairi ocho tobekere birogo egere okore gasi kore gichana amarika agokwana ng'a okore gasi koro musae ntubara Simbarati okwaga kerambia mono ase ngencha gwakorironsi mbia mono etokoiranire ngambia mono ase ngencho yomurayo ito Simbarati oyo gente kunyara kabogo togende gotoroseria magenderera yara mange na ende mbiyamo nase ngincho gotoroseria kirasi ekikere kiyamo na abana baite baranyare ko bagosoma bagendere konyora gisemi na ende tugosaba ngarendo nyare ko bagotomentera machega abana banyare ko bakunywa. Ayonsi niga kwenekigwa ekere serikali ya kaunti ya Kisii yabekiro mokia kwenekia magima yabamenyi be kaunti ye ngochenchiare asobuya. Kalikorara no ale saiti ogabana simbere de gasiare chira yetena chago ikerania ogabana simbere